Kali ini tim New Jejak Misteri akan menelusuri tempat, yaitu sebuah bangunan tua. Konon sejak zaman dahulu pernah disinggahi oleh Perdana Menteri, yaitu Sultan Syahrir pada zaman Soekarno. Selain itu, tempat tersebut konon menyimpan hal mistis dan sering adanya interaksi maupun fenomena. Saksikan tim penelusuran New Jejak Misteri. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali di penelusuran New Jejak Misteri. Kali ini kita akan menelusuri tempat, yaitu sebuah bangunan yang sudah lama ya, Kang. Namanya yaitu bangunan Sultan Syahrir ya, Kang ya. Kebetulan alhamdulillah di tim New Jejak Misteri juga tidak sendirian. Kita ditemani oleh Kang Jopan. Dan kebetulan ada bintang tamu juga dari sahabat kita, yaitu Kang Rama. Kang Rama sehat? Alhamdulillah. Oke, sahabat Jejak Misteri, mungkin pada penasarannya, ntar kita akan masuk ke dalamnya. Ikuti terus penelusuran New Jejak Misteri. Oke, sahabat New Jejak Misteri, kita akan mencoba ke dalam ya untuk mengupas lebih dalam, terutama kebetulan kita juga dari New Jejak Misteri ditemani oleh akang-akang ini. Mungkin kita sekaligus akan ngobrol perihal untuk sejarahnya ya. Ayo kita ikuti ke dalam. Assalamualaikum. Oke, kan kita sambil ngobrol-ngobrol ya, Kang ya. Saya ingin tahu kan yang namanya sejarah-sejarahnya kok waktu zaman dulu itu seperti apa kan? Ya, kalau cerita dari zaman konon gitu ya, ya orang dulu katanya di sini itu tempat penyimpanan ya senjata. Oh, senjata ya. Karena ini kan staff TNI, nanti dari tempat punya ya Pak TNI zaman dulu lah. Itu setahu saya. Ya, seperti itu. Mungkin bisa ditambahkan karena Ya, untuk gedung ini tuh masih ada kaitannya sama gedung Naskah Linggarjati ya teman-teman. Iya. Jadi itu dulunya dipakai sama legenda perjuangan kita. Perdana Menteri di zamannya Soekarno adalah Bapak Sultan Syahrir dan Abdul Salim sama lain-lain untuk istirahat. Selain dari untuk tempat istirahat, ini juga digunakan untuk gudang senjata seperti itu, kurang lebih seperti itu. Oke, sahabat New Jejak Misteri, mungkin kita akan mencoba masuk ya, karena selain mungkin mengungkap sejarahnya, kita juga mungkin Emang energinya udah sampai dari yang ketawa sama yang ketawa sama mungkin. ya. Mungkin kita akan mencoba masuk. Ya, kenapa ya? Izin dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita masuk. Assalamualaikum. Setahu saya mungkin bisa diceritakan kan ini ruangan apa kan? Aula ya dari Pak
Jadi ini sebenarnya rumah biasa, cuma persinggahan untuk Ya. untuk orang-orang beliau tersebut. Ini kayaknya ruang tamu ya, yang ruang semua. Lampunya juga masih ada hitamnya. Ada sekitar 5 kamar ya, 1, 2, 3, 4, 5 kamar. Mungkin kita bisa coba ke sini kan? Saya selain Lainnya di sini sih. saya ada ini kan, mungkin ada yang dirasa sama saya itu mengenai auranya. Assalamualaikum. Ini sahabat ini yang tadi kebetulan sama Kang ini lagi mungkin lihat-lihat ya di sekitaran luar di belakang. Kebetulan bangunan tersebut ini mungkin sudah lama sekali, dan mungkin yang saya rasakan di bangunan tersebut ini memang ada hal mistis ya. Coba mungkin saya akan rasakan itu di belakang. Ini kamarnya Bang ya? Ya, ini masuk ke kamar juga. Kamar juga ya? Iya. Ada pintu lagi arah kamar juga. Assalamualaikum. Masya Allah. Assalamualaikum. Mungkin ini ruangan dalam ruangan juga ya. Ada ruangan lagi, dan pintu keluar mungkin ini lagi ke pintu kedua. Pintu samping ya? Ke belakang lagi itu dapur, Kang. Makanya kebetulan saya tuh menarik tuh energi tuh menurut saya tuh di sebelah sini kan. Di sini sih. Di Iya. sini, lebih ke sini. Iya betul, di daerah sini ada aura yang memang cukup lumayan besar kan di sini menurut saya. Mungkin untuk Kang bisa dirasakan apa Kang? Ya, ini juga ya, maaf ya. Kerasa dari luar juga begitu masuk, Kang udah mulai Dan mulai terasa beda dengan energinya ya? Kang ya. Oke, untuk Kang Rano mungkin apa yang dirasakan Kang? Di sini yang menariknya itu lebih ke udara ya. Udara itu karena kan di luar itu kan dingin ya. Pas masuk ke dalam itu emang langsung Terasa beda ya? terasa beda. Tapi sampai sekarang sih belum ada yang mau berbaur ya mungkin ya. Assalamualaikum. Menurut saya energi itu sangat besar di sini. Menurut saya, Iya sama. menurut saya energi paling terbesar itu di sini kan, karena Nah, ini kamar. kamar ini kan. Ini berarti termasuk kamar depannya ini ya kamar. Oke. Mungkin saya akan rasakan dulu ya. Di belakang sini kan. Ini dapur Kang. Ya. Di dapur Kang. Oh ini dapur. Ya, dapur. Oke. Tadi mungkin sempat kedengaran ya ada sebuah ini lemparan. Ya memang energi juga yang paling besar ini di sebelah sini juga kan, termasuk area sini juga kan. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
kita kesana. Iya bisa muter ke situ. Oke, sahabat Jujak Misteri, mungkin tadi kita sudah merasakan ya fenomena-fenomena mungkin dari suara-suara ya Kang ya. Suara-suara di terutama di area depan tadi. Kebetulan memang di ruang tersebut ini memang menurut saya energinya sangat kuat kan, sangat kuat. Dan memang tadi Ada yang sudah bertabrakan di sini. ya, Tukaran penumpang itu dah udah ya, karena mobil itu. mungkin biasanya memang kalau yang namanya kampung pada ini ya. Kita akan coba ke sana ya. Kita akan mencoba ada fenomena apa aja di daerah kawasan dapur tersebut. Assalamualaikum. Saya lihat ya, tadi ada. Ini kamar mandi Kang? Bukan Kang, bukan Kang. Cuman kayak gudang. Gudang ya? Iya. Astagfirullahaladzim. Ya, mungkin saya ya. Di sini, sebelah sini. Benar Kang. Ya, mungkin yang lain pada dengar ya. Energinya sangat luar biasa menurut saya. Kang, kita bisa astagfirullahaladzim. Allah Akbar. Allah menurut yang saya Kembalikannya sini lagi ke Covid. ya, ini di sebelah sini menurut saya. Tadi sempat ada di saya namanya suara. Mungkin yang lain jangan lupa soal ya. Energi menurut saya semakin lama semakin kurang. Terima kasih. Ini kita nggak bisa ada ventilasi lagi. Ya. Ini semua kosong ya, semua kosong tadi ada sih. Yang menarik itu memang di sini gitu. Kan kita kayak gitu kan. Kita sini saya merasakan kesana lagi kan. Ini saya minta maaf ya karena kita tuh seolah-olah dikacaukan, kita hanya ingin tahu fokuskan ya, fokuskan. Oh, mulai ayo Bang, kita keluar dulu Bang. Siapa dulu ya? Oke. Yang lain dulu. Mundur. Ya, yang lain dulu. Yang lain mundur. Apa yang dirasakan? Benturan energi mungkin. Aduh, wah banget Kang, sumpah Kang. Bisa Kang Jopang bisa diantar sama temen. Nggak apa-apa keluar dulu. Boleh dianterin sama temen? Di andalan kan? Boleh gitu. Baca sholawat ya, baca sholawat ya. Ini energinya udah sangat kuat sekali kan. Yang suara buat sekalian tadi. Ya, ke Kanjopan dulu. Boleh. Mungkin kita ke Kang Jopan dulu Pak, karena sangat ditakutkan soalnya energinya sangat kuat sekali menurut saya. Baca selamat. Kamami, selamat. Kamera. Kang Jopan bisa di ini biar bentar ya Kang ya. Baca sholawat ya Kang. Baca selamat. Minum lagi Kang Fahmi. Bisa minum ya.
Kang tolong handle dulu ya kameranya, karena memang situasinya sudah mulai berbeda. Kamera bisa lihat ada sosok putih hitam sosok putih besar ya? Putih tinggi. Iya, putih tinggi. Baca salawat kan, baca salawat. Allahu Akbar, ya Allah. Agak mundur kan. Kita mendingan mundur. Karena yang jelas tuh sahabat jejak misteri, mungkin kedatangan kita terganggu ya kan? Iya. Sangat terganggu. Mereka terganggu, terusik, mereka terusik. Tapi karena beda dunia, mungkin ya nggak bisa langsung nyatu gitu, berbenturan pas kita datang. Assalamualaikum. Wujud. Iya, dia hitam. Yang putih tinggi besar. Tapi yang mau interaksi yang hitam, cuman dia kayak ada yang larang gitu, Popik. Assalamualaikum. Dia sebenarnya nggak bisa jawab salam kita, Kang. Nggak bisa. Iya. Mungkin Kang karena Kang Rama mungkin situasinya sudah sangat tidak kondusif ya Kang ya. Dari terasa sama rekan kita juga tadi ada benturan energi yang memang sangat, menurut saya sangat kuat. Kebetulan yang sangat kuat energi itu yang Di ruangan yang tadi, Kang. ya ruangan tadi, ruangan tadi. Sahabat New Jejak Misteri, kita break aja dulu sebentar ya karena situasi dan kondisi tidak memungkinkan. Oke, sahabat New Jejak Misteri, mungkin tadi Kang Jopan ya, Kang Jopan mungkin tadi ada benturan energi dan Kang Jopan kebetulan di belakang lagi istirahat ya. Kita akan kebetulan ada sama Kang Indra ya. Kebetulan rekan dari Kang Jopan akan membantu untuk eksplor ke atau penelusuran di belakangnya Kang ya. Makin ke dalam ya. Makin ke dalam mungkin karena yang saya rasakan juga Ini ada yang menarik. energinya tuh semakin kuat Kang. Iya, Gitu ya. Oke, sahabat New Jejak Misteri, ikuti terus penelusuran New Jejak Misteri. Oke, sahabat New Jejak Misteri. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Lihat. Tadi ada sosok hitam di sebelah sini. Belum aja saya tuh mungkin baru pembukaannya Kang ya, baru pembukaan di sebelah sini. Assalamualaikum. Menurut saya Kang Rama, energinya sudah sangat luar biasa ya Kang ya. Di sini ya. Di sini ya? Iya. Terutama di sini, Mas. Pak Opik. Allah. Assalamualaikum. Bentar Kang. Udah interaktif. Allah. Allahu Akbar. Selalu sosok hitam di sebelah sini. Allahu Akbar. Ini di sini kan kebetulan di sini tuh mungkin menurut saya tuh ada sebuah gerbang Ya. Astagfirullahaladzim. Allah, ini di Allahu Akbar, la ilaha nih, Dia langsung hidup dia. di belakang ini kan, di sini kan ada pintu ya? Iya, Ada di pintu, belakangnya. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ya Rabbi. Allah Akbar, Allah Akbar. Saya sangat tertarik di sini, Pak Opik. Karena ini ada sebuah gerbang kan, mungkin kita juga nggak bisa masuk. Nggak bisa masuk, ya. Nggak bisa masuk. Dia Gerbang menolak, dia mungkin menolak. bisa dikatakan gerbang goib kan ya. Sahabat New Jejak Misteri, mungkin kita akan mundur sejenak karena ini menurut saya kan energinya sangat luar biasa menurut saya. Karena yang jelas Kang Indra, apa yang dirasakan Kang? Paling dari awal sih dari sini. Dari awal dari sini ya Kang? Iya. Interaksinya tuh jelas. Jelas ya Kang ya. Astagfirullahaladzim, ada yang ikutin kita tadi, Pak Opik. Yang hitam tadi dia Itu udah ada interaksi Kang? Udah ada interaksi Kang? Ya.
Bisa mundur sedikit. Ya ke dalam lagi. Mungkin Kang siapa? Kang ini ya? Kang Indra? Iya. Tadi kan kebetulan di dalam kan kita sudah ke dalam tadi. Blur. Selain Kamera ada blur. interaksi, Bentar. Seperti ada yang mengikuti blur tadi. kita netarakan di depan aja. Kita netarakan di depan. Karena yang jelas tuh pas tadi di dalam kita tuh ada suatu energi yang sangat luar biasa menurut saya. Sosoknya hitam ya. Sosoknya hitam. Dan kebetulan di sini tuh rasa mengikuti kita. Tadi pas kita ke belakang ya, Kang? Iya, yang di belakang. Di belakang. Di atas pintu, di belakang pintunya dia selalu nongol. Cuman pas kita sorot itu dia selalu langsung ke belakang dan ke bawah lagi. Makanya kita tuh Assalamualaikum. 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 Hadir. Karena yang jelas menurut saya kan saya merasakan energi menurut saya yang paling kuat itu di sebelah sini dan di belakang, Kang. Iya, yang di belakang benar. Yang di belakang karena Tempat amunisi, ya betul. gudang amunisi. Yang jelas saya juga sempat ada benturan tadi, Kang ya. Pertama pas kita masuk di sebelah sini ya, Kang ya, mungkin Kang juga sempat mendengar ya dan merasakannya. Sebelah sini ada sosoknya, menurut saya itu hitam, Kang. Sosoknya hitam. Terus memang rasanya jahil juga, Kang. Rasanya jahil juga. Yang di sini selalu nongol, cuman dia selalu menghilang ketika kita sorot gitu, Pak. Iya. Karena Bener Pak Opik, tadi di situ tuh ada kayak bayangan lewat ke situ tuh, pintu situ. pintu Iya, pintu situ betul. tadi. Assalamualaikum. Ada yang pop ini tadi. Iya, betul. Ada wanita, Ada suara wanita ya? Iya. Ada suara wanita tadi? dia minta tolong gitu, Pak Opik. Iya, betul. Assalamualaikum. 2 kali, Pak Opik. Ya, betul. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Dia kalau disorot pasti hilang, Kang. Ini bau-baunya udah mulai beda, Pak Opik ya. Iya. Dia udah pada Energinya juga ya. menurut saya tuh udah semakin Udah sangat besar, besar, Kang. sangat besar sekali. Bahkan di pas kita masuk di sini juga energinya sudah sangat besar Iya. sekali. Sangat besar sekali. Mungkin saya juga ini ya karena ada benturan energi tadi itu ya. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Sini kan ya? Tadi. Nah, Kang Rama, mungkin situasinya dan kondisinya di sini sudah ada penjagaan, Kang. Iya. Kita nggak bisa masuk, yang jelas kita tidak bisa masuk. Karena kenapa? Mungkin kita mengutamakan keselamatannya, Kang ya. Dan kita memang dilarang. Dilarang, Kita sangat dilarang. nggak bisa Nggak bisa kita masuk. nggak boleh masuk. Nggak boleh masuk ya. Oke, sahabat New Jejak Misteri, oke, yang kita rasakan memang dalam penelusuran tersebut sangat luar biasa, kan ya? Luar biasa. Energinya luar biasa. Menurut saya energinya sangat luar biasa. Kenapa kita tidak terlalu masuk di dalamnya? Karena yang ditakutkan dan dikhawatirkan kita tuh ada benturan energi. Mungkin dari rekan kita juga sudah ada benturan energi ya, Kang Indra ya? Iya. Selain pada ada benturan energi juga, yang saya takutkan mungkin ada dari kru maupun rekan kita yang ikut penelusuran di sini tuh terjadi hal yang tidak diinginkan, yaitu kesurupan, Kang. Makanya menurut saya di dalam itu ada sesuatu yang sangat besar. Mungkin di belakang juga, Kang, menurut saya yang saya rasakan juga ada bentuk pusaka, Kang. Bentuk pusaka mungkin di belakang ya, Kang. Iya, betul. Di belakang gedung ini. Tapi yang menjaganya tidak mengizinkan dan beliau mengkhawatirkan kita akan mengambil si pusaka tersebut gitu. Iya, betul. Makanya dia bolak-balik
memastikan gitu kita lagi ngapain. Mungkin dicukupi dulu ya Kang ya, karena mungkin kita juga sudah ada benturan energi yang sangat luar biasa. Oke, sahabat New Jejak Misteri, mungkin kita closing aja ya, karena memang situasi dan kondisinya tidak memungkinkan. Jangan lupa subscribe, like, dan share di penelusuran tim New Jejak Misteri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.